Sebelum menonton video ini, jangan lupa tombol subscribe dan loncengnya supaya Anda tidak ketinggalan video berikutnya dari kami. Eh, Winar. Bisuak makan banyak-banyak yo. Bisuak ka dibaok. Ado urang mambali tu mah. Kutang lah banyak nunggu, urang ka mambali rumah. Tu parabuang tu pakai tu, alun ado bapasang lai tu. Jan banyak kan yo. Eh, angek ari lai. Baa lari ang ko? Ini makan ah. Wah, ko lah samo raso Pizza Hut mah. Nah. Makan. Ini makan. Ya. Ah, makanlah. Ah, wih, lah lapak wih ko. Lah, itulah, den bali martabak ni, martabak. Kawan bali martabak samo apo ah? Ya, martabak atau chicken. Alah. Tanang lah, jago lah. Mau pai santa lu, tanang. Tanang, beko, beko nyo. Pai rumah ko. Ah, assalamualaikum. Eh, kama ka dicari pitih lai? Lah model iko. Lah abih aka dek model iko mah. Sia lah takana lai. Caliak nomor HP ko saketek lu. Ah, Bang Eka. Ah, nyo pasti di rumah kini mah. Caliak rumah lu. Pinjam ka inyo lu, kalau ado pitih, eh. Langsung. Ah, Bang Eka ni. Boleh lah cicak kan. Oh. Ah, siko Bang kiro, Bang. Aku Bang, tu, tu. Kau kat tempat apa? Ah. Macam apa, Bang, cak, Bang? Ah, apa? Ndak ado paralu bana, Bang, ah. Ah. Awak ado utang di rumah ko, ah. Alah 3 bulan, ah. Apo ndak babayia? Ah, tu. Utang rumah ko. Ha. Kontrak lah namo e. Alah 3 bulan ndak babayia. Ha, tu. Jadi, patang lah nunuruik, alah saminggu ko manuruik, tapi bajanji wak sahari, alah kini hari tarakhir e tu ah. Ah, jadi pitih ko saraulah e 7 juta. Patang awak dapek pinjaman sajuta, 6 juta, kama ko awak cari tu ah. Makasuik awak ka siko, ha, maminjam pitih ka abang. Jadi, kurang anam ni lai, 6 juta lai. Iyo, 6 juta lai ko awak cari. Rencana awak, awak pinjam lah ka bank itu. Kalau lai ado lo, ah, dapek tatolong, ah. Ai, alah. Iko se, dek urang Banua siko ko, dek urang panik tu mah, samo marasai dak, yo? Iyo. Ah, samo bana awak kini, nak. Iyo. Ah, iko balanjo anak, mintak rumah. Ah, tu ka makan se payah lo, ah, tu, ah, manuang siko sorang mah, baa caro lai. Jadi, baa jalan nan rancak dek Bang tu, Bang? Wah, kalau iko, ah, satiok hari lai, ah, gilo awak lai, Bang. Ndak tantu ka mapadok lai kalau, Bang. Ah, nan padok nan rancak ni. Nan tu nampak bayar lai. Wah, aduh, ana kini ko barintan, Bang, ah. Buek tampuah, Bang. Sudah dapek pitih 6 juta ko, Bang. Murah nah, Bang, buek tampuah. Baa caro lai tu, Bang? Ah, itu doh. Ah, pindah situ dulu lah. Ligak tabukak bangana situ dia. Ah, di wak tuntung-tuntung lah. Ah, padok ni ya. Kok do kawan abang bisa maminjam lo, maminjam wak tu. Wak jo bajanji lo, 3 hari ko, ah, saminggu lah lambek wak ganti pitih tu. Soalnyo dana wak dari Amerika bisuak turun e, Bang. Nah, tu kawan aku nak lah, wak pinjam lo pitih kawan tu mah. Aku nak ambil tu lo. Itu, ah, kawan amu, ah, manu, mambali jawi. Manjauahi urang tu, awak minum lah. Di parak tu ah, urang ndak ado siang ko doh. Hanyo urang tu sore atau malam nyo baliak eh. Ha, awak elok se jauahi, bah. Macam jauahi. Ha. Adi, dai awak tu doh, Bang. Awak tu lo mah, pokok bara pitih nan tahu lah, Bang. Pitih ndak tahu urang ko, Bang. Yo mah, mandok-mandok lah, Bang. Jan lah nampak dek urang. Wah, lo ambek-ambek tu kan, kos tu tu. Nyo rumah urang tu jauah-jauah tampek apo ko jauah? Ndak, nyo ndak di rumah doh, nyo di parak eh. Ndak di rumah doh, jauah rumah jaraknyo. Jauah pi paruik nyo, nyo pi karajo. Oh, ndeh, pas bana, Bang. Tu elok nah. Wah, takana dek awak ari tu nak ado urang mintak carian jawi ka awak, Bang. Mintak carian jawi. Tapi bara inyo ngecek carian dari jawi, cek. Inyo untuak anak lo deh, Bang. Ah, tu, Bang, pas Abang ado urang Abang beko, bia awak telepon urang tu langsuang. Nah, yo, bia, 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 caliak lah. Yo, caliak, caliak ko, awak elo jawi tu dulu. Awak panik tu, Bang. Mak ko, Bang. Sakik siko, yo. Sakik siko. Yo, parak ko. Cuma, cuma naik. Wih, iyo, Bang, jauah, Bang. Wah, apo ado urang tu? Alah, alah. Ramai ado, ado urang nak. Ah, ndak ado urang tu, Bang. Ah, awak panjek lai. Awak suah-suah lah. Iyo, urang mah. Kon, ah, samo lah awak aku tu. Eh, patah ko turun dah, Bang, lo. Ah, sakik, sakik, Bang. Eh, lambek bana ko. Nampak di urang dah. Ah, lambek sansu dan. Sansu dan. Ah. Kuat, kuat. Nampak urang. Ah, dah, dah. Duduk dulu. Duduk dulu, duduk dulu. Dah, dah. Jadi urang tu nampak urang lah. Aduh, mah. Tali tu beko, baco mah anu neh. Ah, kalau tali tu bisa awak megang ko mah. Awak lah mahir lo, awak lah sakolah lo di apo lo mah, di Jerman untuak megang tali jawi tu mah. Gelo sih ka situ, ka ujuang saketek ah. Yo. Aku di purua ko. Wah. Buat labiah ni sakali ko. Ah. Buat labiah tu buat a ko. Nyo tak urang tu nyo tak nampiak, eh, bana buat labiah. Ah, dilah. Kalua situ lu. Ah, ko bos tu ko, ko. Bacaro lo ko, awak, awak nak tu, tu. Ah. Nyo yang penting kini ko awak dapek dek ko nak. Iyo, iyo, iyo. Ah. Ni ka mangangek ari ko. Jawi tu lah auih. Rumpuik lah, lah basiang tadi mah. Abak lai ado, iyolah abak tu. Abak lai ado. Cuma punyo abak mah. Punyo anak tu lai kamian eh. Eh, ekok tangan tu. Weh, raso pik punai lah. Mantap. Rokok-rokok maha tu. Pas tu bali rokok tanah batang lai. Jawi lu laku-laku lai tu. Abak baa ko lah, lai agiah mah tu rumpuik ko. Oh, ndak lupo mah maninggan pasan tadi mah. Punyo tahu abak tu mah, yalah. Lamak parasaan raso tu. Ah, manga tajadi ko. Curiga cicik lu ni. Woi, sia tu? Oi, manga tu? Oi. Maliang ah. Oi. Oi, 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 capek. Oi, capek. Oi, capek. Oi, capek. Oi, capek. Oi, capek. Oi, capek lah urang tu ah. Aduh. Ni nampak ado, Mai. Baco dulu ni ko. Nampak ado. Hah? Awak wajah ado nampak di rumah. Nah, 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 nah.